Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 14, a neu 1 pan 6 ciang. Sabbath ni khatin amah in Farisaite makai khat inn sungah an ne dinga a lut ciangin amaute in amah a encik uh hi. Tuipai natna a vei mi khat tua lai ama mai-ah a om hi. Jesu in Farisaite le thukham hilhsiate kiangah, Sabbath ni-in thukham tawh kituakin cina damsak tuak ahi hiam, damsak tuak lo ahi hiam, ci-in a dong hi. Ahi zongin amaute pau loin a om uh hi. Tua ahih manin Jesu in tua pa a damsak khit ciangin a ciahsak hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, mi khatpeuh in la ahi zongin, bawng ahi zongin nei a, Sabbath ni-in tuikhuk sungah kia leh thakhatin a lakhia lo ding kua om na hi uh hiam, ci-in a dong hi. Amaute in hih dotna a dawng kik kei uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.